Ricordi delle nostre famiglie? Quel calore che si appoggiava sulla tua pelle? Un sorriso di inizio felicità? Un sorriso di inizio. We came from far away. New waves appear every day. You cannot stop them. So you must just wait. Which way? Which way? You got shot. E' un'altra cosa. E' un'altra cosa. E' un'altra cosa. E quindi? Cos'è faccio? Non pensare di fermarti una. Non vuoi. Alzati in piedi. Alzati in piedi. Alzati in piedi. La vita che abbiamo chiuso ci ha portato mai a guardare. Non puoi solo stare. La tua comfort zone è la nostra dead zone. Keep moving è la key. Elevate yourself. Yeah. Own yourself. Connect your inner. You feel comfortable now. You learn from your mistakes. Welcome to a new born warrior. We came from far away. New wave appear everyday. You shine, Yaya. Oh, thank you. Oh, yeah. Let's just see you. Look at you. Yes, you. I can't. I'll figure it out. Thank you. Thank you. Ciao. Ciao. Oh, oh. Listen. It's not my business. Listen. I don't wanna talk about it. Mmm. I don't wanna talk. Thank you. Watch the break down. Watch the breakdown. and then you realize right now that you are living the best time of your life you